welcome on top the night show. Yeah. What is it? Ken Solo don pitch. Hey! Ken Solo have pitched. After show now, Ken Solo will come meet you. Say, hey, Katim, do you know you still have it inside you? No matter how old you are, you still have it inside you. You know say you don quiet, you never talk since. Never talk. You go just dey like that. After show now, you go talk. After show, you go see am. You go wear suit, enter studio. You go see him, you go form serious. When they go smoke cigar, Katim, man, shit. Shit, man. Anyway, now, good evening and welcome to the live show for today, will be the 19th of May, 2015. My name is Nedu and Scarf, me and Katim, yeah, with the baddest gang. Yo. And Scarf, DJ of the gods, DJ of the living and DJ of the dead. DJ Easy Beat. Allah DJ from the land of the ancestors and the today land. Allah soft on this side, plus including we got Shade somewhere. She hides somewhere. She doesn't want to show her face. Shade. Shade, baby. Yes. Shade. So if they ask her, don't say Shade. So my name is Shade. Shade. What's your name? They call me Shade. Shade. This you know their wallet for nowadays. This cat thing dey sweet you. Go ahead, you just rush. You just drop headphone, you just rush, you just go. Anyway, una welcome on top of the night show for today. Before we start night show today, on a score for normal gist, wey we dey gist. We get topic wey we wan discuss today. Na person wey send message. Rather, this person call, e no send message. E call our phone numbers. On yesterday. Yesterday. Today na Tuesday. Yes, na yesterday. Yes. Yesterday after show, na this person call. He call our line. We talk to am. You know, sometimes you dey find, you know, so that for say bantom. Sometimes and then you just dey do yourself anyhow. K Solo, give am that picture again. Make we look am very well. Say wetin? Try compose. He compose. No, no, exactly. He compose. He compose. Ah, are you with me? Are you with me? I don't know. I don't know. Are you with me? I'm with you. This money go fit am o. Anyway, look at like this. Ah, ah, you are so a sweet boy. E get. Yeah. Leave me now. Don't rub me like that. Why? You want me to catch you? Ah, ah, no. Oh no, she understands. Ah. She understands. Anyway, Nigerian man, they say the man do 419, give one woman for Australia, chop the woman life savings, 17 million naira. Love scam. This guy when I go tell you, see the woman, no. I no understand. This woman sef, which kind love you dey find? If people say the guy go don show her six pack like Harry Song own, or like Easy Beat six pack. You know. But na true. No, I sure say, see, definitely, the woman never see the guy. They never see themselves. And if they don't see themselves, even for different thing in time, they go be. Now on top internet. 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 No, but no, you know, but all those something, you know, you get something for internet wey be say una fit dey look una sef, dey talk. Webcam. The way. Na the webcam now. She go don see the guy. See say the guy fine like me like this. Fine. Like Easy Beat. We wey we fine. We dey rare. No be every day they see us. Rare gem. We are rare gem. You understand? She go don see say, see the guy can't carry 70 million. But wetin I go like talk? Wetin I go like talk? Some kind yarn. Who fit get that kind yarn? But Nedu, e dey possible o. Eh, say wetin? E dey inside your DNA to dey able to scam somebody like this. I no fit. I'm sorry. Because e get as you go. I have a very good heart. I no fit No, scam you know person. Say you fit get. Easy get sweet mouth. No, Easy get sweet mouth. Oh, you go follow Easy sweet mouth. Ah. Enter the bottomless pit. Hey! Na there you go there o. Easy sweet mouth. I don't know what Easy go just Easy be sweet mouth. Easy go open door for you. Easy go. You know where Easy be sweet mouth bad? E bad so tey man dey say, "Easy Beat, you are so soft." Yes, your body is soft. Your body is so soft. Kati, even you, Kati, even you, Jenny, do. Telling you so much because you are sweet somebody now. I know how your mouth be. You feel, you know, you sabi the right thing to say at the right time. This thing wey dem give me for my ear, e too big and the hole too small. I mean, so there's a disconnect. There's a disconnect. You can't, you no go fit in the hole too small. Practice make perfect. Open the hole, small, small. Just open it. Small, small. Practice make perfect. The first time, if you no enter. Kati, hey, you need Jesus. Ah, all of us need Jesus in our life. Anyway, this other story, this one I get, we men get personal interest for this story. One woman for obodo oyibo, One guy dey in house dey sleep. You know as oyibo people dey do now. I don't know where some of them no dey lock door. The man dey sleep. If you see this girl wey we show you so, fine girl, just break enter the man house. See her. Oh, fine girl. Oh, so say sweet girl. Fine girl. Yeah, carry waka enter inside the man house. Comot, the man dey sleep. Na so he turn the man the other side. Pull the man trouser come down. Comot the man machine gun. Na so she dey on top the man begin dey do, oh, fatam, fatam. Dey do wetin she dey do. Before the man come wake up. The man, oh, wake up, what are you doing? Oh, wow. Get up from me. Oh. Don't rape me. No, stop it. Stop it. By that time, you know, wetin the man don do now, he no go remember because na sleep eye go take say, oh, who is knocking in my garden? A little fine girl. Let me open the door. Welcome to my garden. Easy be talk true. Eh? If you see this kind girl, say e go come, she dey come area. Say if you know say she go don tweet. Okay, and this girl now na combination of Nicki Minaj and Beyonce. Okay. She come tweet am say, I dey come around VI. If you be man and you wan make I rape you, just send for Twitter hashtag rape please me. Help me. So if na you, talk true. I know you. I know the answer wey you go give. But Easy Beat, I know now. Easy Beat, if na you, you go send help, hashtag help me. Ah, no, no, I no go fit send. You no go fit send that. I no go fit send that. God. No, because number one, eh? What if you can't go send down? No. Your spouse can't go see you. In other words, you never marry now. In other words, it depends. Or what if the person can't come? She won't come cut you or can't do you strong thing. Or in other words, it depends. You are a thief. No, dog. Okay. I put it to you today that you are a thief. I not talk now. Say it depends. I not talk am. You don't explain that it depends. Now we say, in other words. Anyway, now for here we go go small chicken break. But before we go small chicken break, I go pull my shoe. Easy Beat go play Woza song for us. We are going to do Woza. You don off shoe. I don off shoe. I dey come. So you want make I off shoe because off your own shoe. Off your own shoe. Off your own shoe now. Why? Why let me go off shoe? Is it? We dey go. Okay, before we go break, make I tell una the topic of today. The topic of today. This guy wey call us yesterday, we say make we tell una. We no go tell una proper proper wetin the guy discuss, but just small inside. But the question wey we dey ask, na bad thing for man to marry girl wey get pikin? Abi na, or na bad thing also for girl to marry man wey don already get pikin? Because this guy wey call us yesterday, im issue na say e see girl wey e wan marry, very beautiful girl, e wan marry the girl, but im mama say make e no marry the girl. Why? Because the girl don get 3 years old son. Wetin we dey say make we discuss today na make una call when we come back from break, make una begin call, una get show, make we discuss this matter. Na so na something wey make sense for the mama to say make e no marry am. E make sense abi e no make sense? Wetin you think about the matter? We go gba small chicken break for here with Woza. When we come back, we continue. Make una begin dey call. Oya.